De Luxdico Online Dictionnaire ass och elo am Buchformat op de Maart komm. Wéi d'Iddi iwwerhaapt zustane koum, huet den Auteur erkläert. Majo, dat war deemools duerch meng Dokterthees iwwer déi lexikalesch Kreativitéit am Lëtzebuergeschen. A fir déi hunn ech e Korpus mat Lëtzebuerger Wierder gesammelt. A wéi ech fäerdeg war mat menger Thees, hunn ech bemerkt, Boah, ass awer e bësse schued, elo hues de déi Datebank, Kéints jo vläicht och en Dictionnaire draus maachen. Wat mer virun allem opgefall ass, dat ass, datt et quasi iwwerhaapt keen Dictionnaire gëtt a Richtung Lëtzebuergesch-Franséisch. Et gëtt zwar dee vum Jacky Zimmer an och vun der Actioun Lëtzebuerg, mee dat si just 6.000 Wierder. Am Luxdico sinn am Moment 24.000 Wierder enthalen an et ass jo nach net fäerdeg, well en um Internet ëmmer kann erneiert ginn. Wéi d'Idee vum Net koum, huet de Jérôme Lulling mir och erkläert. Wat mir och opgefall ass, dat ass, datt um Niveau vum Internet iwwerhaapt keng Dictionnairen existéieren zu deem Zäitpunkt fir d'Lëtzebuergescht. An am Ausland huet ee jo awer gesinn, datt ëmmer méi Dictionnaire online komm sinn. Du ech bemerkt huet, bon ok, dat kascht jo och weider näischt, da setzt ee mol einfach online déi Wierderlëscht. De Luxdico ass u sech immens riicht eraus. Et ass och u sech kee richtegen Dictionnaire am traditionelle Sënn vum Wuert, datt ee lo Wuerterklärunge géing fannen, datt een iwwer d'Etymologie, iwwer d'Semantik, déi phonetesch Transkriptioun feelt nach. Et ass éischter e Skelett vun engem Dictionnaire an et ass jo och net geduecht elo als definitive Produit, mee éischter als en evolutiven. A well e just Wierder iwwersetzt, ass e liicht ze handhaben. An doduerch, datt en evolutiv ass, sinn d'Wierder ëmmer der Zäit ugepasst. Et ass jo eben, d'Ausgangsbasis war ebe meng Dokterthees an déi war eben d'lexikalesch Kreativitéit an dofir hunn ech missen eng linguistesch Foto maache vum aktuellen Zoustand vun der lëtzebuergescher Sprooch. An dat ass nun eemol, och wann et de Leit dobaussen net esou gefält, dat ass nun eemol aneschters wéi dat, wat fréier geschwat ginn ass. Deemno ass de Luxdico och virun allem praktesch fir Leit, déi schnell e Wuert wëllen noschloen. Et war an der éischter Phas mol ass et geduet fir déi vill Francophonen hei am Land, dat ass ganz kloer. Dat wëll elo net heeschen, datt de Lëtzebuerger näischt mat eisem Dictionnaire kann ufänken. E kann zum Beispill nokucken, wéi mer d'Wierder geschriwwen hunn, eventuell kann e sech dorunner inspiréiere loossen. A fir déi Leit, déi mengen, datt Lëtzebuergesch keen evolutiven Dictionnaire brauch, well ze vill mann Leit et schwätzen an et net kreativ wär, déi leie falsch. An dat hunn ech eben och a menger Dokterthees bewisen. Datt d'Lëtzebuergescht keng skleroséiert Sprooch ass, grad um Niveau vun den zesummegesatene Wierder ass eng fantastesch kombinatoresch Flexibilitéit festzestellen, wou de Lëtzebuerger franséisch Wierder mat lëtzebuergesche, mat englesche Wierder kombinéiert. Deemno beweist de Luxdico an déi Thees, déi derhannert stécht, och, datt eis Sprooch vill méi en héije Stellewäert misst hunn an dem Jérôme Lulling säin Onkloersinn iwwert wat an der Educatioun leeft, ass deemno och ze verstoen. Jo, do sinn ech ëmmer erëm nees ganz iwwerrascht, och iwwer de Stellewäert vum Lëtzebuergeschen an eise Schoulen. Also ech verstinn net esou ganz, firwat Lëtzebuergesch do esou wéi e Stéifkand behandelt gëtt. Ech fannen et eng immens interessant Sprooch. Dee liewegen Dictionnaire kann deeër Situatioun vläicht hëllefen, ma vill Aarbecht ass nach gefuerdert. Also dat ass esou, en Dictionnaire ass immens vill Aarbecht an normalerweis bräicht een dofir eng ganz Ekipp vu Leit, fir domadder ze schaffen. Dofir, wann dobaussen.